А сэк кості МВД-ын зільысьяс ворсісны футболысь коймӧд номера детдомлӧн быдтасъяскӧд. Ворсӧмсӧ сиисны челядь футболлӧн лунлы. Эрд вылын паныдасисны «Динамо» Коми котыр, мыйӧн веськӧдліс ведомстволӧн министр Андрей Сицкий, да «Юнкер» команда. Ворсӧмыс вӧлі зэв пӧсь. Та дырйи некод эз кӧсйы сетчыны, ставныс зілисны шедӧдны вермӧм. Ворсӧм помасис 2:2 тшӧтӧн. Судья шуис чужъявны пенальти. Та бӧрын вермӧмсӧ шедӧдіс «Юнкер» котыр. Дорогие дети детского дома номер 3, вам понравился футбол? Мы буквально недавно познакомились с вами поближе, с детским домом номер 3, и поняли, что теперь нас будет связывать очень большая дружба. Погонаяс висьталісны, мый кутасны тшӧкыдджыка тадзи аддзысьлыны. Помас вермысьяслы сетісны медаль, кубокъяс.